Nigegi eikiyega banyorire obobweni bwabo sabwa maiso asomuchando wechingege magiga yokuringorigwa asensemo ya Makairo Township SDA bagukwana ime ya Makairo ase ward ya Bogichore nsemo ye bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira nigo bakwanire buna basire tuna kwiro nyagitari ime ya Kisibosa nebyombe bitari bya serikali bya Philomen Murara Apiemi Foundation na boigo Douglas Urutonkeo Resource Foundation buno mosekeito Stephen Yarikembude agotumanya asobwagare. Ekero tuwika se kenyoro kia Makairo nigo tukumirana na Florence Kerebi Mayuya aboigo Edward Moriasi uyu kurwe kenyoro kibebekaine kia Bosiango abakwero muchando babire bagotwara nene mona sa maiso wetanika kio mwaka oyomo asomo we Kenyanda ntobu ai cataracts elise liriaranjandire ango mwaka omugimaigo no yo kabere anaigwete buna ne gintu gego chanja akakweyagia lakini mwana kero nachikweyagia matuka akaera ngo enusu mwaka mitinyu sitaiga nkanyora na ukoire nare korora nonye no korora ni bwe ngombe gontu makuru maegaiga tinkorora lakini bono narorire amaisa erise ali ajaka yani juice lero igatari kale mono kono gujikorigereria ndora ya nane rikongo ritinkorora buya lakini bono ndocho na tiaro setibwe ka nkonyire ndocho ya anse de korora nigo bono he mate igaire ne kibako kera mega yesiro yokobweni wabosa na kubwena herio korora wetero moroberio bwebyombe bitari bya serikali bya Philemon Murara Apiemi Foundation na boigo keria Douglas Urutonkeo Resource Foundation abugo ikabono bairete baruire 23 ikase nyagitari me abosongo na kubabweni abosa tuacha abantu baitumba cyane getegoro ya maiso batarikorora babwate chinkenga cantalax ntwa kolete amagana akor screening abantu bajitina bange agira abantu batugete babwato bakongo obwo barenga abantu 23 mbaire tunyagetari nabanyagetari twarete ground barosi wa maiso uno mugina maokoro banungo kororale tare korora na banda bange bagukwana kirekia baruira abo nigo bereire obuya banyareko bakonyora hane mono asesire yo yabagerere kurwa ase gurube babwate ngongu yo gotarora atwarwa iga chuma ine nabanyagitari fa nyanchuma ate bosongo mwishimiwa na watokonyete ega limbosa na ndimuna twa ikire iga mbosa ngama koigwanga mwishimiwa minto Resource na Apiemi ngambali ngi Makairo ngai boli nki ba nkimwe gubali goteba ngaya na bubali ngasama nganaye atokoira ngoiraniria baishimiwa bakorete gashie buya Murara Apiemi na Resource nere bangi komu kubairanira mbiya mono toiranire kurworo asensemo ye family ne yamate nigekerekyo yereire obuya yanyorire anene mono hase barachio kerania chingaki chiri bagotumeka korenda barwaira abayiga uyu mama oire tu asenya getari twagokire mono asenginju yokurunya getari na inde bona bweni gwakorore maiso gongo akera mwesi miwa Murara Apiemi oyoto konyete abaiga baire tu asenya getari tumaite mbaroro konye bare Nairobi bamenyete karase bono bauje komyogo goja ne gisiringi ya 50 gosera abantu nindi baganete uburayi obumbogo konye abantu baito uburayi burakonya abantu mboli bwa amakorwa buna amakorwa yatogereza gokora esire anyareko bagie kwenekiwa anene mono hasabaruira barwarete amaiso nigo yabere sire nene asebono baireire hokorora na kwenekinga kwendera bale mirimo yabo tambe korwa ase kenyoro kia Makairo ikigotoka ase wodi ya Bogichore ase bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira ingo reporteria Nsoko TV reteranya Stephen Embonde.